Det er noen som synger i skogen. Ja. I skogen. Hva er det med hentene? Jóla, sveinn ég. Þetta syngið í maður, lítu mig, róða þetta, þetta þig, veiði maður, lítu mig, og þið þetta, þetta kunn, þetta koma inn. Afi minn og... Ekki amma. Afi minn og... Fór, já, eitthvað. Þegar bæði, og því kópu, þetta dóði dægir. En Sigga litla systir mín. Sigga systir mín. Sýtur. Það syngja með nafni í munninu. Hæ? Nú fann þetta í töskunni. En fljúa hvítu. Fljúa hvítu fyrir hvítin. Fyrir. Út á gugga. Settu ekku inn og við hvítin guggan. Lá. En viltu ekki syngja afi minn og amma mín? Afi minn og amma mín. Afi minn og amma mín. Út á bakka búa. Ég í bæði bæð og hún. Langa fyrir að búa. Lá. Hvað heita bræður þínir? Getur þú sagt Baldvin? Baldvin. En getur þú sagt Alexander? Alexander. En getur þú sagt Elín? Yeah. Taka duttuna, taka duttuna. Elín. Hvað heitir pappi? Baldi. En hvað heitir kisa? Baldi. Njóla. Taka duttuna þá. Móka. Góan. Mól. Ekki pappi. Nei, bara anna. Góa múti þetta múi. Og ég ekki þeim út því. Æna þetta þaði. Ég ekki fóni. Ég ekki fjart. Lá. Viltu syngja meira? Hvað? Viltu syngja meira fyrir mömmu? Góa. Nei, taka duttuna þá. Góa. Nei, ekki góa. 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 Hvað er þetta mömmu? En viltu syngja litla andarungarnir? Litlu andarungarnir, allir synda vel, allir synda vel, höfuð megið, stúpi fag, hreyfa lítið þér, höfuð megið, stúpi og hreyfa lítið þér. Já. Thank you.
Han sa lika med Baltin.